Parare po me no piti pene ahuru mahitu. Te haamatar ai te hau o Yeho Tafatar. Monohia era o iei te hau i te tamaiti a Yeho Tafata. E waf a ita i hore ia nei ho, e rawe ia i te raera. Wat ui hora o ia i te whea ai toi roto i te mau oire i wha ita hia i Utara. E waha ap oho i te whea tia i taua whenuara o Uta. E te mau oire at oa i Eferaima, i te inua ai tāna metua ia Atara. I te meira Yehova ia Yeho Tafata, no te mea waha apa o ia i te haere a matamua o tānara metua e o Tavita, e aurei imi ia Paara. Imi aturara i te atua o tāna metua, e waha apa o i tāna prau, aurei rawe i tō i te raera. Waha apa apu maira Yehova i te mana iana, e wahopoi mai tō Uta atuara i te taua na Yeho Tafata. E taua rahiroa tāna, e wawhatura ruahia. I toa era tāna a au i te maupraua Yehova, e wahopoi e hia e ana, te mau wahi teitei e te mau urura au i Utara. E tae era i te toru o te matahiti o tōna rahau. Wa tono era o iei te wheiara rahi o nara. O pene haira, e o opatia, e o tataria, e o neta ne era, e o mitaia. E i haap i te mau oire o Uta. O ratou e te atirevi te haere atuara, o te maia, e o netania, e o te patia, e o atahera, e o te miramota, e o Yeho Natana, e o Atonia, e o Topia, e o Topa Atonia, e nā tahua atua opiti o Eritama, e o Yehorama i te haere atuara. E mā te puta ture a Yehova tarato i te hopoi atuara, e waha ap ia tura ratou i Uta. E wahaere noe hora ratou nā roto i te mau uiri atua i Uta, e wahap i te tata. Ro ohia i hora te mau patire ia e te mau whenua atua e atinua a Uta i te mata uia Yehova. E aurea era ratou i tamai mai i a Yeho Tafata. Wahopoi maira te teipae whiriteti i te tau ai a Yeho Tafata. E te ario au whau, e wahopoi meira tō arapia i te nana puaa e hitu tautani e hitu hanerei te mamue uni, e hitu hoi tautani e hitu hanerei te puaani hooni. Tupu atura Yeho Tafata i te rahi, e wapatu o ie te maupare e te mau oire veir a taua i Utara. E ohi parahi hoi tāna i te mau oire i Utara. Aria te whea tamai e whea aitoia, te ieru tare mai. Te iho i tō rātou huru ia taio i tō rātou mau utua whare metua. Tō te maura atira no ni ai te mau tautani o Utara, o atana te atarahi. E toru hoi hanere i te tautani ai te whea aito i te amui atu ar aiana. E te atira i muri ai anara o Yeho Hananaia. E nāt atat oe piti hanere au ahuru i te tautani. E muri ai ana o amatia ia a titeri. O te ihoru ahua ia nei hoi i atano Yehova, e nāt ata hoi e piti hanere i te tautani a i te whea ai toana ai. E tō penia mina o eriataia. E ta atamata u ore e te amui atu ar amaiana nāt ata e piti hanere ai te tautani, mā te whana i te paruru. E muri ai anara o Yeho Tapataia. E te amuir amaiana, ho e hanere au ahuru i te tautani o te whea hap i mai te hia i te tamai. E ti ate ienei whea i piha i hoi te ari, te taatura te tuhia i te ari i roto i te mau oire, i wha ita hiara, e ati noa a Uta atuara.
C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.